Halo sahabat sehat semua, selamat datang kembali di channel YouTube Sahabat Kesehatan. Kali ini sahabat kesehatan akan membahas tentang Pimtrakol, obat paling ampuh atasi flu dan batuk pada anak. Pasti penasaran kan? Tonton video ini sampai habis ya. Yuk sebelum dilanjut jangan lupa dukung perkembangan channel ini, caranya dengan klik subscribe, like, and share. Saat anak terserang flu dan batuk, biasanya orang tua akan langsung panik menghadapinya. Flu sendiri merupakan penyakit yang disebabkan oleh virus yang menyerang sistem pernafasan. Infeksi dapat menyebar dengan cepat karena penularannya dari orang ke orang. Ketika si kecil terkena flu, kita tak hanya sibuk menenangkannya ketika rewel, namun kita juga pastinya akan bingung untuk menentukan jenis obat yang aman untuk mengatasi flu dan batuk pada anak. Sebelum memberikan obat kepada anak, ada baiknya jika kita mengamati kandungan yang terdapat dalam obat tersebut terlebih dahulu. Salah satu obat flu yang aman dan ampuh untuk mengatasi flu pada anak adalah Pimtrakol. Yuk kenali lebih jauh tentang obat ini. Berikut ini adalah penjelasan tentang sirup Pimtrakol, obat paling ampuh atasi flu dan batuk pada anak. Yang pertama adalah kandungan Pimtrakol. Pimtrakol adalah obat dalam bentuk sirup yang digunakan untuk meredakan gejala-gejala influenza seperti pusing, demam, hidung tersumbat, hidung meler, bersin-bersin, dan batuk yang biasa menyertai flu. Obat ini aman dikonsumsi anak-anak hingga dewasa asalkan sesuai dosis anjuran. Pimtrakol sirup terdiri dari 3 varian rasa yaitu cherry, lemon, dan melon yang disukai anak-anak. Pimtrakol sirup mengandung 4 bahan aktif utama yaitu yang pertama paracetamol sebagai pereda nyeri dan demam, yang kedua GG sebagai ekspektoran yang meningkatkan hidrasi di saluran pernafasan, yang ketiga efedrin HCl yang bersifat dekongestan sehingga jalur pernafasan menjadi lebih lega, yang keempat CTM yang berfungsi sebagai antihistamin yang dapat membantu mengurangi reaksi alergi yang ditimbulkan oleh influenza. Yang kedua adalah indikasi penggunaan obat Pimtrakol. Pimtrakol digunakan untuk meredakan gejala-gejala influenza seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat atau meler, serta batuk yang biasa menyertai flu. Yang ketiga adalah kontraindikasi penggunaan obat Pimtrakol. Tidak semua orang boleh menggunakan obat ini. Orang yang tidak boleh menggunakan obat ini antara lain adalah orang dengan riwayat hipersensitivitas atau alergi terhadap bahan aktif Pimtrakol atau jenis obat analgesik lainnya, penderita gangguan fungsi hati dan ginjal berat, penderita gangguan fungsi jantung, penderita diabetes mellitus, orang yang peka terhadap obat jenis simpatomimetik, dan penderita tekanan darah tinggi serta yang mendapatkan terapi obat penghambat monoamin oksidase. Dosis penggunaan obat Pimtrakol. Pastikan dosis yang Anda gunakan sesuai dengan anjuran dokter dengan mempertimbangkan keparahan penyakit, usia, berat badan, dan sebagainya. Dosis umum penggunaan Pimtrakol untuk meredakan gejala flu adalah untuk dosis dewasa 3 sendok takar atau 15 ml digunakan 3-4 kali sehari. Untuk dosis anak-anak umur 6 bulan sampai 1 tahun 2,5 ml 3-4 kali sehari. Umur 1-6 tahun 5 ml atau 1 sendok takar 3-4 kali sehari. Umur 6-12 tahun 10 ml atau 2 sendok takar 3-4 kali sehari. Yang kelima, aturan pakai penggunaan obat Pimtrakol. Yang pertama, gunakan obat ini setelah atau bersamaan dengan makanan. Yang kedua, kocok dahulu botol obat ini sebelum digunakan agar suspensinya tercampur merata. Yang ketiga, selalu ikuti anjuran dokter dan petunjuk penggunaan yang tertera pada kemasan sebelum mulai mengkonsumsinya. Yang keempat, gunakan antara satu dosis dengan dosis lainnya pada jarak jam yang sama. Misalnya, 2 kali sehari berarti per 12 jam, 3 kali sehari berarti per 8 jam. Oleh sebab itu, untuk memudahkan usahakan untuk mengkonsumsinya pada jam yang sama setiap hari. Yang kelima, apabila ada dosis yang terlewat akibat lupa, maka
Begitu ingat dianjurkan untuk segera meminumnya apabila dosis berikutnya masih lama sekitar 5 jam atau lebih. Tidak boleh menggandakan dosis Pimtrakol pada jadwal minum berikutnya sebagai ganti untuk dosis yang terlewat. Yang keenam, efek samping penggunaan obat Pimtrakol. Pimtrakol umumnya ditoleransi baik oleh anak-anak maupun dewasa. Namun demikian, beberapa efek samping mungkin muncul dan perlu diperhatikan. Efek samping Pimtrakol tersebut meliputi mual dan muntah, mengantuk, mulut kering, dan retensi urin. Yang ketujuh, peringatan penggunaan obat Pimtrakol. Sebelum dan selama menggunakan obat ini, harap perhatikan hal-hal berikut ini. Yang pertama, sampaikan pada dokter atau apoteker Anda jika Anda memiliki riwayat alergi terhadap salah satu bahan aktif obat ini. Yang kedua, bila selama 3 hari menggunakan obat ini flu tidak juga reda, sebaiknya segera hubungi dokter atau layanan kesehatan terdekat. Yang ketiga, hentikan penggunaan obat ini jika terjadi susah tidur, jantung berdebar, dan pusing. Yang keempat, hindari mengendarai kendaraan atau menggunakan alat berat yang membutuhkan konsentrasi tinggi selama mengkonsumsi obat ini. Yang kedelapan, penggunaan Pimtrakol pada ibu hamil dan menyusui. Bagi ibu hamil, penggunaan obat ini sebaiknya dihindari atau jika sangat dibutuhkan saja, karena diduga dapat memberikan efek samping bagi janin. Bagi ibu menyusui, penggunaan obat ini selama masa menyusui sebaiknya dihindari, karena bahan aktif Pimtrakol berupa guifenesin diketahui dapat masuk dan mengkontaminasi ASI ibu menyusui, sehingga beresiko mengganggu kesehatan bayi yang menyusu. Itulah tadi penjelasan tentang sirup Pimtrakol, obat aman dan ampuh untuk mengatasi flu dan batuk pada anak. Obat ini bisa dijadikan pilihan jika anak Anda sedang terserang flu dan batuk. Sekian informasi dari sahabat kesehatan. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Terima kasih.